Eco Network Manipur gi Mission Green and Clean Campaign gi manung chana ngasi su Hairok Part 3 da leriba apun bagi thauna village level federation BLF amadi Eco Network Manipur puna kusamaduna Hairok Part 3 gram panchayat ki area da turel ising EI da tasinduna leriba plastic na chingba amot akai phattraba potlam sing khundok sengdokhre ngasi gi turel sengbuga mailina BLF sing asigi MBK amadi SISD kadar ilangbom sangitana haikibada Hairok Wangjing River asi ngasi apun bagi thauna VLF amadi Eco Network Manipur samnaraga sengjabani maramdi turel khonung asi asuki mati mot panamaram oraga aikhoina thakna chanariba ising asida mahik mata yamna mayam ama yausilaklaga laina mayam am polakna maram orakpa aduna maram oraga aikhoina ngasi turel asi sengduk chabani matungda su aikhoina asing turel sengbugi thabak asi maya pabi club singa khosam naraga pangthok chakigani aduga miyamna su gyan tabiduna turelda phattaba sejinaba loraba potlam sing langthokpagi hainabi asi thadokpiu makhata na Eco Network ki president sinthangamba laisomna haikibada ngasi apunba thongnagi VLF ka turel sengbagi chathajari bathabak asi mamangda su atopa laikai singda sengkiba laikre makhata na miyamga khosam naraga turel asi sengdaba yadaba kanadaba kandaba yadaba pibam amani khalakanda turel asi sengkigani laikai da Hairok da leiriba club singna door to door collection chatlaga amot akai sing lokhatpagi thabak chathari karagumba door to door collection yaugdaba miyoi kharna turel da amot akai haithaba tobiganu haina mahakna makhata khi koi mai bil che sel singa kusamna kanda to enji sengbagi thabok chathajabani makhata na su Hairok ki tongan laikai singda leiriba mera pai club amadi select group leibiriba miyanga koi torenji kandaba yadaba torenji singdaba yadaba dumba film mani khalakani koi thabok tawjagi gani laikai gi leiriba club singna su yumthong khudingda door to door collection chalakanda amor kai sing lokhatpagi thabok chathari ikoina turen khung sing bagi thoramje sinjabane maram de si turen khung se soki matik mot pana maram oiraga ikoina thangna sana riba ising sida mahik matang mayam yausalaga ikoi je leina poklakna bagi maram oibaduna maram oiraga ngasi ikoina sigumba turen khung sing dok bagi thoramje pangthok sabani